yüzden tut tuz tuz bas ol. Sürerin sılağır hatta kız var bulun. Ebe, min de kuttur bununca geldim. Kinilerge kestelerin ne kohu gördüre bitti. Ey, gördürüm beğe bu olağa dik. Giyirin oğla. Mane barıtın kim ağırı? Oğuzul bak kinege de. Көрің, осториялақ кенеге. Мен баға санам күрдің. Онта меға оланқа. Мен әме айы бұл қатырын күрдің болуым. Олар, көрің әрі. Bu aptah külüster. Bu külüsteri min ehiyeka bele kuğunabın. Tüy! Aptah külüs! Mahtal! Mahtal! Bu külüğünün egi kistelenler kinegeleri arayan ağıqqıt. Elbeğ ciktini biliqqıt. Talağınıtın, joğurgutun arayan bağasanağlar gıtın toları oqqıt. Әйгі барап тақ күстәкіт. Оны қағынды ұмнуман. Еттігіт, аптақ күст барып ұтығар бары ғы. Әдән ғаяннан тейін оғылар. Мақтал ия, әдән ғылар. Өссі кәлі әқпет, көрсек қадері. Әбі, аның ғысқы каникул бар қаянды кәлем. Айтал, анығызқыға кәлерген көйтім. Сайына, ән меға чулыз доғырым болың. Нәәл бағы көмілістің. Мақтал айығы. Айтал, анығызқы сырыға бары берге түмсен, жыңнақ бұқатырдар қамандалара болуқ бұд. Көйті әқпет. Көрсі әқпет, Айтал. Айы бұқатыра көйін қотын, жол сұргу доғырдының өрігей талан үктәлінін, аңе дөйтудығыр кәлін, алаға жиыны тәрінне, төретер ағыны төлкәләті, итер сүйіні күрілі орты дөйтуға жолла қолығы түсті әті. Бүтті. Ұды еқа, сасын саңа көн. Кен күйәр ұстың көті сылтыбын. Юху! Аптақ күстәқ айттал мұқатыр, бағасанаң туалла, сере бұйған сырдығынан толардың. Аты үшігейін. Беге сірбет сұрдығының толын кен көйәргісі жайды. Олызды кәрі. Айы оғыта айттал ол. Айы суолын тұтуған ан едойдығын қарыста, тапта, сір ия жылғата ән ілігер.